Taˇ dawˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi awˬ chaw nyiˇ ceuˬ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ bawˬ jaˇ mehˍ k'e. Awˬ nyi paˍ caˬ shawˉ mehˍ ve. Yaꞈ nyi yawˇ hk'a lehˬ nyiˇ la mehˍ le ngaˬ kaꞈ. Hk'e te leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le yawˇ chaw g'a hk'a dehꞈ teˇ nyi teˇ nyi nyiˇ paˍ cawˬ piˇ. Baiˉ kaꞈ g'a lehꞈ piˇ. Teˇ ceuˬ cha ve yawˇ ve saˍ laꞈ ngaˬ maˇ shiˍ maˍ laˇ leh mehˆ k'o ngaˬ kaꞈ ca k'awꞈ henˇ gaˇ ve. Yawˇ teˇ nyiˇ ca gaˇ ve le. Yawˇ hk'e na hkaˇ bon ve naˆ chiˇ heuˆ gaˇ ve ceˇ yoˬ laˇ. Yoˬ laˇ. Na hkaˇ bon naˆ chiˇ heuˆ gaˇ ve laˇ. Chi pawehˇ kaꞈ te puiˉ jaˇ mehˍ chi pa. Chaw haˉ paˍ lonˉ. Pawehˇ kaꞈ te puiˉ jaˇ, suhˆ kaꞈ hkaˆ puiˉ jaˇ ceˇ mehˍ le. A shu suhˆ hkaˆ gaˇ k'o yawˇ a k'oˆ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ tzuhˆ teˇ hk'aˬ lehˬ maˇ daꞈ k'oˆ k'awꞈ hkaˆ mehˆ k'o. Awˬ meuˇ dawˬ law k'o hk'e awˬ baˬ ceh boˆ kuiˬ a law ceˇ le. Hk'a kaꞈ ha lehˬ puiˉ jaˇ mehˍ le caˬ shawˉ. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ la puiˉ jaˇ. Ngaˬ kaꞈ nyiˇ la puiˉ jaˇ. Naˆ tsuhˇ kaꞈ g'a piˇ tuˬ law teˇ hkui k'o, awˬ hto baiˉ kaꞈ teˇ hpaˇ k'awꞈ heuˆ gaˇ ceˇ. Teˇ shaˉ baꞈ k'oˆ ve hk'aˇ htaiˇ leh, baiˉ teˇ shaˉ baꞈ k'oˆ htaˇ htaiˇ baiˉ teˇ hpaˇ k'awꞈ heuˆ gaˇ ceˇ. A ma te te ve nawˬ chaw haˉ, nawˬ hk'e chaw haˉ ma te te ve baiˉ teˇ hpaˇ hpaˇ. A ma te naˇ, a ma uiˍ kaꞈ g'a ve la baiˉ teˇ hpaˇ cawˬ la hpu kaꞈ g'a ve paˍ shaꞈ oˇ. Laˇ hpu teˇ maˬ maˬ laˇ shaw teˇ laˇ cawˬ ve uiˍ laˇ shaw duˬ duˬ. Laˇ, nawˬ hk'aw puiˉ leh, mehˆ ve liꞈ hk'oˆ teˇ hkeh daꞈ jaˇ ca ca k'o, yaˇ paˍ hk'e, teˇ hkeh daꞈ nyaˇ maˇ viꞈ. Liꞈ hk'oˆ teˇ maˬ k'a nyi hk'e, maˇ viꞈ sheˍ teˇ maˬ laˇ liꞈ hk'oˆ chaw e, nawˬ hkawehˇ piˇ k'o a ciˉ, naˬ ka beuꞈ liꞈ hk'oˆ a ciˉ te piˇ a k'o, nyi ma haˍ ve, shaˉ leh la yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ, hk'e k'oˆ lehˬ, hk'a lehˬ k'oˆ ma k'oˆ ma.